Sanibonani, kule video ngifuna ukukhombisa ukuthi la baphosta akanjena ayezwa kanjani, mhlambe nandi wabone la ey'nkundleni zokuxhumana, mhlambe uyafisa uyenze le yakho. So kule video ngizobe ngikhombisa ukuthi uyenza kanjani-ke le post ekanjena. So ya soyenzani. So uzodinga le app ekuthiwa u-ChatGPT. So mina nginayo efonini yami. Ukuthi awunayo uzoyi-download-a phela type lapha ku-Google uyicinge yabo. Izokuvezela nje kanje usho ukuthi uzoyi-download-a-ke leyo app leyo. Mase unayo uzongena phakathi ngiphakathi la. Angithi uyabona kunesiphambano, uzopressa isiphambano base ukhetha leso sithombe ofisa ukuthi sibe khona kuleyo poster yakho. Yabo uyilinde-ke kanje ukuthi mase-ke uyabhala phela lento ofuna akuyenzele yona u-ChatGPT. So lapha-ke ngibhala ukuthi ngifuna angenzele iposter yebhizinisi yami yokuthunga yabo. Ngenza isibonelo, nawe uzobhala lento afuna ukuthi akenzele yona u-ChatGPT. NayisiZulu ungabhala ngesiZulu, uyasazi isiZulu u-ChatGPT. So ya lento engiyibhalayo-ke laphayana. So shuthi kulele uma uzosebenzisa le yamahhala vele ukwazi ukuthumela iy'thombe ey'ntathu ngosuku, eziwu-3. So ukuthi ufuna-ke ey'ningi shuthi ungathola le ekhokhelayo. Mina ngisebenzisa le yamahhala yabo. Shuthi nawe uzosebenzisa eyamahhala, ngeke vele uyenze iy'thombe ey'kakho ngosuku. So yabo uzobhala-ke inamba yakho laphana. Inamba yakho ubhale inamba e-right phela, ungabhali inamba e-wrong njengami. Ubhale inamba, igama lebhizinisi, ubhale igama lebhizinisi, ubhale ngama-capital letter yabo. Khona azobona nawe ukuthi ufuna ukuthi igama lebhizinisi lakho libe ama-capital letter yabo. Ubhale-ke namasevisi lawa owayenzayo phela ebhizinisini lakho. So ngiyabhala lapha, service offered, sewing nama-alterations, shuthi siyathunga siyanciphisa. Ubhale indawo ohlala osebenzela ngakuyona. Ubhalile laphana ama-working hours, no-WhatsApp number, yonke into nje. I-email ocabanga ufuna ukuthi ibe khona, uzobhala leyo information ofuna ukuthi ibe khona lapho kwi-poster yakho. So la ngiyenzela umuntu othi ufuna uyenzela yena, yabo uthi unemali wahamba uye phela laba okuyenzwa khona ama-poster yabo uyenzele. So uzosenda-ke lapho, uzopressa nje lo mcibisholo lowana. Mase uzokuyenzela-ke u-ChatGPT. Angithi yabo uzosenda phela, angithi uyabona iposter yami lana. Shuthi angithi uyabo ithathe le mbala le indwangu le orange no-green le. Mase yayenza le poster ngizonikhombisa khona engiyenze ngengubo ephinki. So yiyo-ke le iposter yakho, shuthi ungayi-screenshot-a noma uyiseve. Mase uyayiphrinta, uma uthi unayo iphrinta nawe ungayiprintela yabo. Uyiprinte-ke uma uthi ufuna uyiphrinta noma uyisebenzisa kuma-socials akho, ey'nkundleni zokuxhumana ufuna uyisebenzisa khona. So kuningi nje ongakuyenza yabo. Angiyenzeli ukuthi phela manje ibhizinisi yabo, mhlawumbe ufuna ukukhangisa i-birthday invitation njalo njalo. So la bese ngibhala la uthi hayi bo ngicela ungenzele phela enye phela la for laba abazi isiZulu yabo. Khona ngifuna angibhalele ngesiZulu yabo. So yile nto engimtshenisa ayenze u-ChatGPT. So base-ke
uqedile uyibhala phela uyibuke phela nawe uma kuthi inama-mistake uyomtshena uzokulungisela. Uyakujwayela phela nawe uyayenza amaphutha u-ChatGPT. So la ungakwazi uku-editha lapha uma kuthi khona amaphutha owabonayo ukuthi uyabona kuno-edit, comment, resize, isize phela lo ofunayo-ke wephosta yakho angithi uyabo. So ya uya-editha la, uyaseyva isithombe, ngijwayele u-screenshot-a mina ngithatha isikhathi ukuthi iseyve ngoba vele inethiwekhi yami iyabheda yabo. So yiyo-ke le iphosta nawe usunephosta nje angithi uyayibona yiphosta le ebhalwe ngesiZulu kodwa phela usi-check-e isiZulu sethu si-right yini nesiNgisi nawo u-check-e yawenza amaphutha angithi uyabona ngifake ingubo ephinki. Ya ngiyabonga kakhulu ngokubukela, Themba khona usezwakala ngale video.